Tini kokti salo 17 Gulagati Assembly bai khopjak Bongso hatio joining panda khlaijakha. BJP tei CPIM yakarwi 24 nukhungni charchi voters rok Tipra Mothani bana romphaikha bubagrano hamjagwi. Long live! Bubagra long live! Tiprasa long live! Tipra Motha long live! Tiprasa ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra! Chwng tabuk puilano joining nai phailai. Bini family o tin voter, aboni pore, bongno bwskango phainani bagwi ang kobogo. Jara joining khainai, borokno. CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno lamsogo. CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Bubagra long live! Bubagra long live! Ganesh Debbarma long live! Bubagra ke! Bubagra ke! CPM BJP yakarwi phainai rokno khabai khukbai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainai rokno khabai khukbai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainai, Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Bubagra long live! Bubagra long live! Maharaja long live! Tipra Motha. CPM tai BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Tini bo jaga o, bo thaio tini joining program khlaijagwi tongo. Abo wngkha chini West Jalubachai, Bongsor Bazar, hai khe Podomura. Podomura bo hwno. Katai abo West Jalubachai, tai East Jalubachai khobwi ekta chwng oro program khaikha, joining program. Hai khe ba 17 Gulagati Bidhan Sabha, hwnkhe 17 Pekojora Jonojono khe ADC o. Hwnkhe oro chwng tini 28 family ni prai 80 voter chwng join khaikha. Chini oro tongo Omor Debbarma, bini netritwe chwng tini BJP tai CPM ni oro Motha o join khai phaikha. Bongni ekta naharmung bubagrano logi rwnani thansa tongna bagwi, chini je manthaino manna bagwi borok oro join khaikha. Tei chwng bono lamsokha, chini oro borom gwnang MDC Ganesh Debbarma tongo, tei kwbangma leader tongo, TWYTF. Omo khe chwng tini joining khailai gojak. Bwswk family wngkha mo sa? Emna to 28, hwnkhe tabuk tei masa join khai 29. 29 family ni 80 voter ni saka oro join khaikha. Acha, tini ni kha tongthogo. Hwnkhe tai hwnkha khe oro thansa o phainai rok no lamsokha khe thansa tongnai khe chwng belai kha tongthogo. Hwnkhe borok bo kha tongthokjak khana. Tini kwbangma jaga chwng nugo, fake joining. Kwbangma omo hai neta phaio gari kolok kolok tubui phaiwi sabo chwng jemon sakha Omor Debbarma ni netritwe aswk voter phaikha. Borom gwnang, tamo komo Bipin Debbarma, tei soro tongo agini kwcham prodhan Jalubasaini. Bo abo CPM ni, bo bo oro join khaikha. Abo oro srai srai khe nukjak. Jara kwbangma bumung gwnang gari kolok kolok khe phaiwi joining khainwi phunuknai rokno bongno norbo swngnai di. Bwswk poribar sabo join khaikha bo parani. Abo borok mungsa khaimaya. Abono fake. Borokno horeni khaiwi chini borok thansa swbainani abono ekta plan. Hwnkhe ulta abono naino tini omo hai khe chwng nukha chini borok ago khaimani. Khe chini borok thansano tabuk kebo swbai maya. Bubagrani naharmungno bahai khe muktang khainani abono joto uansukjak. Hwnkhe chwng bono lamsogo. Hambai. Nwng bo bodolno yakarwi tini joining rwkha? Ang tini agi oko ani babu khe oko BJP ni oko tongmani booth president. Hwnkhe ang tini abono yakarwi tini bubagrani logi o thansa ni mari o haphaikha. Nwng tamo pod tongmani? Ang to pod kwrwi, ani babu tongmani sa pod. Oko booth president tongo tini agi. Hwnkhe tabuk chwng jotono amno yakarwi chwng bubagrani logi phaisa phaikha ta. Tamo kunu mane sep sap kunu maya da jaga tong? Sep sap to mane ang to direct sujan sao no. Sep sap no chwng naisigwi to rang bai paijagwi to chwng mane chini future kung phano wngya. Hwnkhe chwng naisigwi naidi chwng ayang o thangkha hwnkhe chini future se kwrwi kung phano chwng nukya hwnkhe chwng bubagrani logi thangkha hwnkhe pura chini future se nuhurwi tongo. Tamni bagwi chwng thinango chini Tiprasa joto ek wngkha chini je manthai rokno manani bagwi. Aboni bagwi chwng yang mangsi nuhurwi tongkha BJP o to chwng tamo sana tabuk abo to borok bai borok chwngno rang bai nakhe chini borokno rang bai pai talang thang tongo yang yang talangwi tongo borok hwnkhe amo to bwswk dinni bagwi ba amo to salni salthangni hai se. Je chwng bubagrani logi tongkha hwnkhe abo khe chini pura ekdom pura future chwng je manthai tongmani abono pura joto chini Tiprasa thansa khe chwng abono sanwi tonglaio. Hwnkhe abono ang nuhuro chini future khe ah jagao. Nwng kha bai khuk bai hamjakgani bubagrano lamsogwi phaikha nalo na? Ang tini kha bai khuk bai ekdom hamjagwino ang bubagrano lamsogwi phaikha tini. Nini sinimung? Ani sinimung khe Omor Debbarma. Kami? Ani para khe Ramchandra Para, West Jarabasa ADC village. Acha, nwng nini bisingtwi chwng phai saiman phaikha hai khe khna. Ani para o to mane BJP party ni bo tongo, tai CPM ni tongo, tai agi IPFT ni tongmani kamorok bo phaikha, tai CPM ni bo phaikha, tai ani ang je ani asol para ni tubumani simi oro mane 22 poribar tubukha, tai chwng yang milwi khe 28 29 mane family kha. Mane voter wngkha to ani para o wngkha 50 ni bisingo 50 plus. Acha, kwbangma tabuk. Ang borokno sana muchungo, borok mane chini future no biyango nuhurwi tong, abo to direct naisigwi borok sak sakno borok uansukna nango, mane chaphuru ya khe jekunu khai tong khe uansukna nango, ayang tongkha hwnkhe chini future bahai wngnai ulo, tabuk chwng yang bubagrani logi phaikha hwnkhe future bahai wngnai, abo borok direct nugwi tongo, tamoni ang borokno sana muchungo, borok chini Tiprasani bagwi je manthai muchungmani amorokno mana muchungkha hwnkhe ba amno yakarwi mane bubagrani logi hwnkhe chao. Belai khe hambai. Bwskangni jora rogo teibo nini sate sate borok rok tubuphinai de no? Ang to kha khaio, mane bubagrano to joto hamjago, hamjakmani bisingtwi teibo mane tini kwbangma ani para o borok tongmani, baksa sokpai maliya samung khlai tongmani bagwi, mane baksa samungo khai tong gwlang khe swla pailiya, obo hai mane kwbang tongo, ta last o phaimani bongni list bo rwjakliya baksa, mane kwbangma phai tong khe tai oro tak je last o phaimani bongni simi bumung list kalailiya ta. Hambai. Hambai. Ano hambai. Ang 2017 o BJP o join khaimani. Khaikhe 18 o khe sorkar philjakha, BJP ni tongmani. Aboni pore hwnkhe tongkhe, tongkhe, tongkhe kisa dirgho din tongkha. Aboni pore 3-4 bosorok hwnkha kheno BJP rokni pala ang sitrajagwi, sitrajagwi, sitrajakmang phaikha. Khe tongkhe, tongkhe, tongkhe hwnkhe tai borok joto neta rok omo hai je chwng hai jonosadharon borokno hwnkha khe thoki rwnai simi se. Aboni pore hwnkhe je koyekjon neta rok hwnkhe saichung bektigoto hamini simi. Om hai pala nukhe nukhe ang koyek 2 bosor motor ang kun jaga nongkhorwi yakarwi tongwi rwkha. Bong pala nugwi borok je tangwi bongno ang thokai hinwi saimankha hwnkhe main kok ang bisi kok saya tabuk nai naidi, chini o Jaral Basai. 1 number Jaral Basai, ah jaga Anganwadi school boddo, Purbo Jaral Basai, Dehekeparani Anganwadi school boddo, Poschim Jaral Basai, Anganwadi school boddo. Tamoni karon, obo to ang sabai sanani kok ya, elkani borok sanai. He da, tangwi boddo wng, abo thik abo BJP ni jara netrite hinna kwrwng, hinna rokni duisa diba? Thik aboni bagwino ang omo hai borok rokno uansuk di hino, borok bai thoki rijak ta tongbai thung. Chini dopha hamkrai borokni sago omo hai dopha hamkraini dige naisilai thung, borok hai saichung kwnwi siming tornani omo hai borok thokai neta rok bai tongliya hwnwi ang tini phaikha, aswkno ani hambai. Sinimung kisa rwi siri. Ani Purbo Jaral Basai Bipin Debbarma, Purbo Jaral Basai bono Behekepara para Bipin Debbarma, tai ani nogo pas voter tongo. Kuno, Janajati Morchani member tongmani. Hambai. Belai khe hambai. Kona. মানে CPM party থেকে আমি দীর্ঘদিন সিপিএম করছি। করার পরে দেখা গেছে সিপিএম এর আর অনেক অস্তিত্ব নাই। এবং আমাদের যে মহারাজা এবং আমাদের MD sir, sir, MLA sir, তাদের কাজকর্ম যে করতেছে, তারা আমাদের ভালো উন্নত মানের কাজ করতেছে এবং এলাকাবাসী যারা আছে তারা সন্তুষ্ট। এবং তারা এমডিসি এবং স্যারের, এমএলএ স্যারের যে আমরা তারা দীক্ষা যে আমরা এই মোটাতে এবং রাজা মহারাজার দীক্ষা যোগ দিচ্ছি। আচ্ছা, কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আনছে? আমাদের এখানে প্রায় অলরেডি প্রায় 285 ভোটার পুরাটাই মোটাতে আছে। এই রাজা মহারাজার এবং স্যারের দীক্ষা সব এই জায়গাতেই আছে। আমরা এক দুজন বাকি আছিলাম, আজকে আসছি। আপনার সিপিএম থেকে কোনো পদ আছে? আমি সিপিএম থেকে আগে প্রধান ছিলাম। প্রধান? হ্যাঁ। আচ্ছা। প্রধান এবং পার্টি মেম্বার আছে, লোকাল এলসিএম আছে। আচ্ছা, আপনি বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি জারুল বাসায় জিপি, 1 নম্বর ওয়ার্ড। আচ্ছা, আপনার নামটা? মোহাম্মদ মাহফুজ মিয়া। Bishesh khlai chini Honorable MLA Manok, tei aro chini o bisini daityo manjak chini Omor, Subol, hai khe chini Surok. Borokni netrite je o jaga o kaisa joining program mankha. Bono bai bongno belai khe hambai. Borok already je oro gana mane kisa misa je BJP tongmani, CPM tongmani, jotono thumwi rokhlai twi bisini. O jaga no mane Pekua Jola ni je under o bisini kisa BJP ni tongmani abo jotono phaijak. Boni bagwi ekdom clear. Bono belai khe khusi. Chwng omo hai khlaima bagwi, boni bagwi chwng omo hai kheno uansukna o bisini joto leader rok tei amchaini joto leader rokno chwng borokno ul swkang hingya, chwng borokno baksa kheno nuknai, baksa kheno borok kaham khe samung khainai. Boni borok phaimani bagwi Maharaj no tei phan barinai, Maharaj no jeta imangno chwng success khlai mannai. Oboni bagwi chwng omo hai khe je samung khlai tongmani bagwi belai khe khusi, boni bagwi chwng kunu uanajaknai bwskango kaham. Acha sir, tini bo hai tini bwswk family bwswk voter rok tini nuk phaikha? Kwbangma to leader no sai thangkha, chwng o jaga total 29 family ni prai 82 voter hai chwng o jaga mankha. Hwnkhe oboni bagwi je leader aro CPM ni tongnai bo phaikha, hwnkhe already jara je BJP ni main je samung khai tongnai rok. Nukha je tabuk chini mondol ni je president bo bini bwsla chini Omor, boni tei joto no phaikha. Uanajaknai kunu kok kwrwi, chwng ekdom khusi, boni bagwi chwng bwskangni bagwi kaham, tei kunu saknai. Belai kaham sir.